Więc ballada jest długa. Jak ktoś będzie chciał w środku zjeść, napić się albo wyjść, to zdąży na koniec. Braci wierząc w sny, spadało mur od marzeń strony, a poza murem płakał głos, dziewczęcy głos zaprzepaszczony. I pokochali głosu dźwięk i chętny domysł o dziewczynie, i zgadywali kształty ust po tym, jak śpiew od żalu ginie. Mówili o niej, łka więc jest, i nic innego nie mówili. I przeżegnali cały świat, i świat zadziwił się w tej chwili. Porwali młoty w twardą dłoń i jeli w mury tłuc łoskotem. I nie wiedziała ślepa noc, kto jest człowiekiem, a kto młotem. Prędzej wkruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę w dom powlecze. Tak waląc mur dwunasty brat do jedenastu innych rzeczy. Ale daremny był ich trud, daremny ramion sprzęgi usił. Oddali ciała swe na strwon owemu snowi, co ich kusił. Łamią się piersi, trzeszczy kość, próżnieją dłonie, twarze bledną. I wszyscy w jednym zmarli dniu i noc wieczystą mieli jedną. Lecz się nie zmarły, Boże mój, nie wypuściły młotów z dłoni. I tylko inny płynie czas, i tylko młot inaczej dzwoni. I dzwoni w przód, i dzwoni w pach, i wzwyż za każdym krzmi nawrotem. I nie wiedziała ślepa noc, kto tu jest cieniem, a kto młotem. Młotem, młotem. Prędzej spuszczmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdą powlecze. Tak waląc mur dwunasty cień do jedenastu innych rzeczy. Lecz cienią nagle zbrakło sił, a cień się mrokom nie opiera. I powymarły jeszcze raz, bo nigdy dość się nie umiera. I nigdy dość, i nigdy tak, jak tego pragnie ów, co kona. I znikła treść, i zginął ślad, i powieść o nich już skończona. Lecz cienne młoty, Boże mój, mdłej nie poddały się żałobie. I same prześciekły mur, huczały spiżem same w sobie. Huczały w rok, huczały w blask i ociekały ludzkim potem. I nie wiedziała ślepa noc, czym bywa młody, nie jest młotem. Wkruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze. Tak waląc mur dwunasty młot do jedenastu innych rzeczy.
pełno mor, tysiące mech, strząsając wzgórza i doliny. Lecz poza murem nic i nic, ni żywej duszy, ni dziewczyny, ni czyich oczu, ani ust, i niczyjego w kwiatach losu, bo to był głos i tylko głos, i nic nie było oprócz głosu. Nic, tylko płacz i żal i mrok i niewiadomość i zatrata. Takiż to świat, niedobry świat, czemuż innego nie ma świata. Wobec kłamliwych jawnie snów, wobec zmarniałych nicość cudów, potężne młoty legły w rząd na zapełnionych godnie trozów i była zgroza nagłych cisz i była próżnia w całym niebie. A ty z tej próżni czemu drwisz, kiedy ta próżnia nie drwi z ciebie?